Znači, idemo dalje, ali prvo jedan vic. Otvorio se kafić u šumi, znaš, i za šankom radi majmun, a konobar je konj, znaš. I doleću dva fazana i kao, breti, kao daj nam 2 kafe, žurimo brzo, molim te, samo 2 kafe ovamo, znaš. Konj kaže, nema problema, znaš, kao, brate, majmune, daj 2 kafe, brzo, ovi momci žure, kaže. Majmun kaže, brate, dobit ćeš kafe, a čemu ta izdužena faca, je? Baby, idem Amsterdam, baby. Odlazi muž sa gajbe, znaš, kad ono švaler odmah, znaš, kroz prozor i ono, naš suknja gore i idemo, kad vraća se muž nazad, razumeš, i kuca i kaže, otvoraj bre, otvoraj, naš, ovo kao jao muž, ovo je odmah nazad kroz prozor, spušta suknju, kaže, kaže, oj, opet si me varala, kaže, a? Kaže, nisam, majke mi, kaže, ma nemoj, kaže, a dođe vamo, kaže, što si mokra, kaže, pa plakala za tobom, kaže, ma nemoj, kaže, a što su dlake na unutra, pa... Vruć. Ajde, dolazi Zemunac kući i kaže, Ćale, kaže, jeli bre, što su ti krvave oči? Kaže, pa, Ćale, malo sam duo travu, kaže, lažeš bre, plako si bre. zaista vic, ali zaista. Čekaj, kad smo već kod domaćih životinja i živine, ja ću da se prešaltam na živinu, slušaj vic. Znači, nema dalje. Bili mi sad na sajmu automobila i prilazi neki lik i kaže, Đus, kaže, imam vic, kaže, jedan, morat ispričam, kaže, ali nije baš za TV, sad kad mi ispričao, reko, što nije, brete, opuštam, slušaj sad ovo. Došla baba kod lekara, znaš, i ono, znaš, kinula se to, gleda doktor, kaže, au, katastrofa. Kaže, pa, vaši hemoroidi su, kaže, na granici, kaže, ovo je strašno, kaže, vi ste u jako teškoj situaciji, ali imamo ove kapsule za vas, kaže, kad dođete kući, kaže, stavite 2-3 unutra i bit će sve u redu. Svaki dan i ona dolazi kući i sad, znaš, ne može ono sama i kaže, unuku, kaže, Luče babino, kaže, dođi da pomogneš baki, kaže, samo ovo, nemojte sad kad se bližimo vrhu. Kaže, samo uzmi ovo, kaže, samo uzmi ovu tableticu i kaže, stavi u rupu, znaš. Kaže, kad unuk, kaže, baba, kaže, da stavim u rupu ili da dam ćuranu. Vam ženo, bre, ima da sviram klavir, bre.